Adakah ini benar guys? Di mana dikatakan Indonesia pada baru-baru ini permalukan PBB dan puluhan negara Muslim, dan dikatakan Indonesia akan menjadi negara pertama yang akan tembus di perbatasan Gaza. Apa-apa pun kita semak video ni. Hello guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Guys, selamat datang ke Musa Channel. Kepada subscriber yang baru sahaja masuk di Musa Channel, ataupun kepada subscriber yang selama ini sudah pun memberi sokongan kepada Musa Channel, aku sentiasa mendoakan agar semua kalian di luar sana dipermudahkan segala urusan, dibukakan pintu-pintu rezeki, dihindarkan, dijauhkan daripada segala malapetaka, dan juga diberikan kesihatan, diberikan kekuatan, dan dihindarkan, dijauhkan daripada segala fitnah akhir zaman. Dan inilah peluang kita untuk kita sama-sama satu dunia pada ketika ini, kita kumpul doa kita agar Palestina sentiasa diberi kemenangan, diberi kekuatan untuk menentang Israel, rejam Zionis Israel guys. Apapun kita sentiasa berdiri, duduk bersama-sama dengan Palestina. Guys, seperti biasa, hari ini kita akan buat sedikit lagi video reaction di channel Kajian Online. Dan kalau kita tengok apa tajuk yang kita akan react hari ini, di mana dikatakan Indonesia permalukan PBB, di mana puluhan negara-negara Islam, dan dikatakan Indonesia ini merupakan negara pertama yang pada ketika ini yang akan sampai di bumi Gaza. Mungkin di persempadanan atau bagaimana. Apa-apa pun, jom kita semak dulu video ini. Bantuan segera diberangkatkan. Jadi dari sini ada dua pesawat memuat 21 ton, kemudian sisanya ada di Soekarno-Hatta lewat pesawat kargo yang memuat lebih banyak, yaitu kurang lebih 30-an ton. Dari sini nanti akan dibawa ke lewat Jeddah, berhenti menunggu antrian untuk masuk ke Al-Aris. Dari Al-Aris baru nanti dibawa ke Gaza. Dan juga barang-barang bantuan yang disalurkan ini adalah disesuaikan dengan kebutuhan yang ada di Gaza. Misalnya penjernih air minum, yang di sana banyak sekali kesulitan mengenai air bersih. Ini kita siapkan. Kemudian juga alat-alat medis yang diperlukan, yang sangat penting yang diperlukan oleh rumah sakit yang ada di Gaza juga disiapkan. Selain bahan-bahan makanan yang memang juga diperlukan, termasuk di dalamnya obat-obatan. Tapi juga obat-obatan juga disesuaikan yang tidak memerlukan penyimpanan yang sulit seperti cold storage dan lain-lain. Ya, saya rasa itu. Ini kita melihat bahwa antusias masyarakat, lembaga swadaya masyarakat, dunia usaha, ini banyak sekali yang ingin menyalurkan bantuannya, sehingga ini akan kita koordinir, karena masuknya ke sana juga tidak mudah. Kalau pemerintah itu lebih gampang, sehingga kita terbuka, dan kita harapkan nanti tahap kedua sesegera mungkin. Ya. Apa? Oh ya, kemarin saya dari Balikpapan langsung mampir dulu ke Singapura untuk menjenguk Luhut, dan alhamdulillah kondisi beliau semakin membaik. Kita harapkan segera sehat dan sembuh dan kembali beraktivitas. Dan juga saya menengok kemarin Bu Pramono di rumah sakit. Saya rasa itu ya. Terima kasih Pak. Guys, kalau kita tengok selepas sahaja isu di antara Palestina dan juga Israel ini dibawa ke PBB, kalau kita tengok sebanyak 2-3 kali permohonan untuk di dalam persidangan itu ditolak. Dan selepas persidangan ketiga, barulah usul ini diangkat di persidangan PBB dan dibuatlah undian.
sebanyak 120 negara yang menyokong, dan selebih dia ada yang tak hadir dan ada yang menolak. Yang menolak tu kita fahamlah, memang dia punya rakan-rakan sejak dari kecil lagi. Dan PBB pun pada ketika itu dicabar, di mana kuasa PBB untuk bagi settle masalah yang berlaku ini. Bukan sahaja masalah ini berlaku sejak 2-3 bulan, tetapi masalah ini sudah pun berlaku berpuluh tahun yang lepas lagi. Dan undian yang begitu banyak sekali, 120 negara yang menyokong untuk menggesah untuk Israel melaksanakan gencatan senjata serta-merta. Dan selepas daripada itu, selepas keluar daripada sidang PBB pada masa itu, di mana banyaklah negara-negara yang ingin menyalurkan bantuan untuk disalurkan secara terus di bumi Gaza. Dan dikatakan Indonesia merupakan negara yang pertama yang akan menyalurkan bantuan. Mungkin kalau kita tengok dalam aspek menyalurkan bantuan untuk masuk ke bumi Gaza, mungkin secara berperingkat dan mungkin secara penggiliran. Mungkin hari ini giliran Indonesia dan mungkin giliran seterusnya negara-negara yang lain. Semua negara-negara yang lain diberi kesempatan untuk menyalurkan bantuan secara berperingkat, di mana Indonesia pada ketika ini menyalurkan bantuan untuk fasa yang pertama, dan mungkin ada fasa kedua, ketiga dan keempat. Dan bantuan yang disalurkan adalah untuk semua masyarakat di Palestina, untuk makanan, untuk perubatan, untuk kegunaan kehidupan seharian seperti selimut. Kita faham kondusi dan juga keadaan yang berlaku di Palestina. Kita faham bagaimana keadaan di sana dan apa bantuan yang dibagi pada ketika ini. Untuk bantuan daripada segi ketenteraan, di mana semua ketenteraan-ketenteraan di dunia pada ketika ini yang ingin menyalurkan bantuan, di mana kalau kita tengok mereka diletakkan under ketenteraan di bawah PBB. Jadi setibanya mereka di sana, mereka tidak dapat masuk terus di kawasan bumi Gaza tu. Mereka hanyalah menjaga di persempadanan, contoh seperti di Lebanon dan juga di Palestina. Hanyalah di persempadanan, dan mereka memakai lencana PBB. Dan pihak daripada Israel sebenarnya kalau kita tengok the rules, tidak boleh menyerang sama sekali ketenteraan yang dihantar khusus oleh PBB. Begitu juga sebaliknya oleh seperti bantuan makanan dan bantuan-bantuan yang lain. Kita faham kondusi pada ketika ini, walau bagaimana sekalipun kita sentiasa memberi sokongan sepenuhnya kepada Palestina, dan kita mahu sebenarnya agar semua rejam Zionis Israel itu keluar daripada bumi Gaza dan memberi hak kemerdekaan yang sepatutnya kepada masyarakat Palestina yang berada di bumi Palestina pada ketika ini. Okeylah guys, untuk hari ini sampai di sini saja sedikit information daripada Musa Channel. Dan kepada subscriber, kepada viewer di luar sana yang belum lagi klik button subscribe, please guys to klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Akhir kata daripada Musa Channel, thanks for watching my video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. See you the next video guys.